Kommunikation ist der Schlüssel zum Erfolg als Schiedsrichter. Kommunikation innerhalb des Teams, im Team selber, ist etwas vom Wichtigsten. Man lernt das zuerst mal, sagen wir mal die nonverbale Kommunikation, die man miteinander hat in den unteren Ligen. In den oberen Ligen haben wir die Hilfe von einem Kommunikationsset, um sich austauschen kann. Aber das ist ein wichtiger Bestandteil, der zu diesem Spiel gehört. La communication est très importante pour les arbitres. Que ce soit verbal ou non verbal, c'est quelque chose qui permet de vendre tes décisions, de calmer certains joueurs, de discuter avec les coachs, etc. Donc c'est vraiment quelque chose qu'on doit travailler. C'est pas quelque chose qui est facile à travailler parce que c'est quelque chose qu'on doit trouver sa façon soi-même aussi de le faire. On a des lignes directives, c'est clair qu'on ne veut pas des arbitres qui commencent à insulter ou ça. Mais après, il y a chacun un peu sa façon de faire. Kommunikation ist der Schlüssel zum Erfolg als Schiedsrichter. Man muss mit jedem, der an diesem Spiel beteiligt ist, auf Augenhöhe kommunizieren. Wenn man das schafft, hat man einen riesen Vorteil, wenn man in der Arbeit als Schiedsrichter erfolgreich ist. Mais c'est pas toujours facile. C'est clair que Playoff, match 7, la communication sera beaucoup plus difficile à avoir parce que les émotions seront beaucoup plus hautes. Mais la communication permet, dans certaines situations, de ne pas devoir pénaliser, de faire comprendre aux joueurs, attention, ici tu es à la limite de faire quelque chose de faux. Et de cette façon-là, il va comprendre et pouvoir adapter sa façon de faire. Donc pour moi, la communication, c'est le point numéro 1 sur la glace à gérer. Actuellement, on a la chance d'avoir un système de communication qu'on peut discuter entre nous sur la glace. Donc on n'a pas besoin de toujours se réunir pour parler de certains points ou bien atteindre la fin du tiers. La communication peut se passer de différentes façons. Déjà pour la langue, ça dépend avec l'arbitre qu'on est, si on est un francophone, un germanophone, italophone, etc. C'est de trouver laquelle façon on va parler sur la glace. Donc généralement on essaie de prendre l'anglais ou l'allemand. Moi je préfère parler de l'anglais car c'est un langage qu'on a, c'est pas la langue maternelle de quelqu'un. Donc chacun doit faire des efforts pour trouver des mots simples et la communication pour moi sera plus facile. Auf dem Eis haben wir die Möglichkeit, seit ein paar Jahren, dass wir ein Kommunikationssystem haben, wie es im Fußball schon länger der Fall ist. In den unteren Ligen hat man das nicht, im Nachwuchs zum Beispiel. Da tut man mit Augenkontakt, mit Körpersprache kommunizieren. Aber noch dort ist es umso wichtiger, dass man das eine saubere Kommunikation herbringt. Aber je weiter rauf dass man kommt, im Leistungssport hat man die Kommunikationsmittel und das ist eigentlich die Unterstützung zu der Körpersprache und zu Zeichengebung etc. Je pense qu'on a certains mots qu'on utilise souvent, c'est goal trees, attack the paint, c'est pour dire je regarde la zone du gardien pour voir si donc je m'occupe des joueurs qui sont devant, s'il y a une obstruction sur le gardien ou des choses comme ça. Ou bien change pour dire je change de côté, comme ça le collègue on sait qu'il change de côté. Mais après je pense que les mots ça ressemble beaucoup à ceux du joueur sans la vulgarité qu'il peut y avoir. Donc on n'utilise pas le mot en F ou des choses comme ça entre nous. Donc c'est beaucoup plus des petites choses comme ça. Das ist ein heikler Punkt, auf dem haben wir dieses Jahr aufgebaut. Wir sind der Meinung, dass wir auf die Mannschaften, auf die Spieler, auf die GMs müssen zugehen. Das ist auf der einen Stufe Officiating Management GM, wo man sich austauschen muss. Und auf dem Eis ist es genau das Gleiche. Wir müssen lernen, verstehen, warum ein Spieler so reagiert. Wir müssen verstehen, wir müssen das Spiel verstehen von denen. Warum ist der sauer? Das muss gar nicht immer wegen uns sein. Das ist sogar in den wenigsten Fällen wegen uns, sondern vielleicht, weil er einfach eine Situation verpasst hat oder ein Goal verpasst hat, wo er hässig ist. Und wir müssen lernen, damit umzugehen, mit den Spielern auf dem Eis schon kommunizieren, bevor wir das Strafmaß anwenden. Also wir probieren das Vertrauensverhältnis zu schaffen, indem wir mit denen auf Augenhöhe kommunizieren, ganz in einer normalen Art und Weise, wie wir jetzt hier zusammen reden. Wenn die Emotionen hoch sind, bringt es nichts, wenn wir auch mit unseren Emotionen aufgehen. Wir haben auch Emotionen, aber die Kommunikation findet auf Augenhöhe statt. Es gibt Momente, wo man die Leitplanken setzen muss, aber das ist immer in einer respektvollen Art und Weise. Alors ma stratégie de communication sur la glace avec les joueurs, c'est durant le match, je leur parle beaucoup. Donc watch your stick, regarde ta crosse, be aware with your hand, donc fais attention à ta main. C'est pour les aider à ne pas commettre de fautes.
Notre but, c'est clair qu'on doit pénaliser quand quelque chose est faux, mais aussi, à mon avis, notre but, c'est aussi beaucoup les aider pour pas qu'ils fassent de fautes, pour que ça continue du mieux qu'on peut.